Oke guys, btw mobil. Video ini aku skip 3 kali. Soalnya suka putus-putus gitu. Bandnya juga suka ngebug, maaf kalau dasar makku. Wush, orang pro coy. Ini harganya 1.200.000 ya mobil. Perampok badai. Mobilnya agak aneh ya namanya. Bang, bisa berhenti nggak bang? Aku mau harga mobil itu sekitar ya. Aku udah sebutin lah 1.200.000. Jadi tadi aku mau beli mobil itu. Soalnya dia tuh kuatnya mobilnya 320 mph. Mesonet mati. Muncul nggak bisa, harus tekan beli. Butuh 2000. Dikit lagi, butuh $2.000. $2.000 kan. Alex mobil. Iya. Awas toh. Woi. Oh iya. Dan oke, video ini dah berapa menit? Lupa saya. 1 menit. Soalnya saya skip videonya. Jadi ini udah 1 menit. Kalau digabungin tadi seingatku ada video yang pertama 2 menit. 2 menit bukan, sama 1 menit. Ini baru 1 menit. Jadi 2 tambah 1 menit. Jadi 3 menit. Oh, jadi sekarang 4 menit videonya. Kalau aku nggak skip. Halo Vanilla. Weh, banyaknya yang punya Dominator. Lu kalau mau mainin game Tornado namanya bisa diganti. Udah nggak usah ngatur lah, itu juga punya dia. Coba cek udah ada Tornado baru belum tadi. Oh iya, omong-omong tadi resikonya rendah tinggi. Oh ya, kan tadi udah aku sebut. Maaf. Aduh suaraku. Oke, sekarang videonya udah 5 menit. Maaf kalau salah ngomong. Kalau aku skip, kalau aku nggak skip 3 kali, mungkin sekarang harusnya udah 6 menit kali ya. Tapi ini kan skip yang ketiga. Jadi videonya baru 2 menit kalau aku skip ya 3 kali. Ini kan video yang ya gitulah pokoknya. BTW aku sempet bikin video pendek mobil apa yang kuat lawan Tornado F3. Nah, aku cuman sempet bikin buat nih. Lihat, karena SCP lagi pakai Tiff1. Kalau Vanilla lagi Dominator 1. Nah, waktu ini Dominator 1 lawan F3 dia kalah. Sama tip 1 tahunnya berhasil. Tapi waktu percobaan kedua lah kok gagal gitu. Mungkin karena itunya apa ya, tip 1 punya itu kayaknya belum pas Pak masuk ke Tornado. EBG bukan MBG. Sek. Ini Tornadonya lama banget munculnya. Ya maaf namanya juga. Oh iya, kalau kalian mau cepet kaya di game ini ya udah kalian tinggal ini loh, beli banyak. Nah, kalau kalian tetap bingung gimana cara beli perobenya, nah ini di samping mobil di tengah-tengahnya kan kayak ada toko, nah tekan. Nah, BTW aku belum beli, bentar, ini udah. Nah, ini aku belum kerancang beli. Apalagi yang belum ku beli ya? Oke, semua sudah aku beli. Jadi tekan inventories. Propidio. Lah kok namanya aneh ya? Nih, lucu sih bentuknya. No, why uangku jadi 1.100.000? No, besar. No, why game, why? Kocek EBG. Oh ya, betul. Buat beli mobil itu butuh berapa
dolar sih? Aku mau hitung dulu kosongnya. Kalau yang 2 tuh anggap aja kalau itu kosong ya. Jadi ini kayaknya 12 juta bukan ya? Enggak tahu lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bentar. Maaf, penglihatanku agak minus. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oke, 6. Jadi benar ini 2, bukan 12 tapi tetap 1 juta tapi 200.000 atau 12 juta ya. Maaf ya guys, gua kurang SCP naik mobil kok. Maaf kalau SCP. Oh, SCP karakternya begini. Kalau aku karakternya ya simpel-simpel aja lah ya. Nggak usah pakai ngerobek-gerobek. Oh iya, kalau kalian punya konten kecil, kalian kalau mau bikin video panjang, kalian bisanya cuma bikin 15 menit. Kalau melebihi 15 menit nggak bisa, kayak harus verifikasi umur, nama itu, kode, ya banyak. Aku sempat pakai akun pertamaku bikin video panjang. Aku udah capek-capek bikin tapi nggak ke upload. Emang kocak ya. BTW ini aku pakai HP makku. HP ku juga ada. Ya nggak guna lah. NWG. Sumpah lama banget. Katanya resikonya rendah. Tapi tornadonya belum muncul. Emang kocak. Ini sekarang videonya 6 menit. Yang skip ketiga. Mungkin seharusnya sekarang udah 12 menit mungkin ya. Kalau aku nggak skip. Oh iya, aku akan skip video ini sampai tornadonya muncul ya. Oke, kalian tunggu aja, aku skip bentar. Oke guys, tornadonya udah muncul dan katanya resikonya benar-benar tinggi atau F5. Aku sempat pakai mobil ini buat lawan tornado F5 tapi nggak mampu. Jadi mungkin kita akan pasang probe dan habis itu kabur. Dan kata aku sih mungkin kalau really high itu atau F5 tuh harusnya tuh ada 5 maaf 3 tornado. Soalnya aku sering banget ketemu F5, tapi kok sekarang kayaknya cuman ada 1 deh tornadonya. BTW aku udah sampai mana ini ya? Aku cek. Ini aku. Menurutku tornadonya bakal sampai. Guys, doain ya, soalnya aku belum tahu ini tornadonya kecepatan anginnya berapa. Bang, jangan langsung. Nah, itu aman loh. Kalau itu kuat, cuman harus deploy. Ya Allah, mataku. Ya Allah, mataku. Maaf kalau mata kalian juga perih. Ini gamenya emang gini ya. Kadang-kadang suka cerah banget. Ya Allah, mataku ya. SCP jangan ditaruh di situ. Belum tentu kocak lah. Bukan di sini. Oh ya. Maaf, ngomong saru. Maaf ya guys, mungkin itu akan ku hapus. Tapi BTW aku tuh kan ada 2 tornado. Oke, aku baru pertama kalinya nemu tornado yang ada 2. Aku biasanya suka ketemu tornado yang F5 ada 3. Kalau ini 2. Baru dibilangin. Aku kaya ini sih kalau kata. SCP ambil dulu perobemu. Kocak nih. Baru dibilangin dia udah. Ayo sini. Lu jangan langsung pasang. Dah, dia duduk. Lu tunggu gue sampai keluar. Baru boleh masang. BTW ada tornado yang deket banget sama kita. Dan tornado itu masih jauh. Apa kita coba yang tornado itu dulu kali ya? Dia juga tuh. Ya Allah. Game ini agak berat ya. Kalau kalian mau turunin. Kalau kalian suka nonton Bang Hayo Go ya mungkin kalian tahu lah cara pengaturannya. Ya Allah, ini banget. SCP kocak, lu emang suka ya? Belum tentu ke.
Harusnya majuan dikit. Ya Allah, semoga kuat. Amin. Semoga aja ya. Ya Allah, udah nggak usah ngestak. Awas kalau ngestak. Cepet taruh. Cepet taruh. Ya Allah, semoga sempet. Ya Allah, semoga sempet. Ya Allah, 200 MB ya. Ya Allah, cepet ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lu awas, kocak, mati kita. Cepet, cepet, cepet. Adalah deploy. Malah deploy, kocak. SCP ngapain deploy, kocak, mati kita nanti. Udah deploy, deploy. Ngapain coba deploy, itu juga kursi aku ke. Ini kalau naik mobil orang jangan nyuri ke. Aku harus tunjukinnya soalnya takut-takutnya aku melayang. Oke. Apakah sanggup? Mari kita saks SCP. Mau mati kah lu? Hah? Emang kocak lu dah. Ambil alih kursi. Kayaknya kita akan masuk ke dalam tornadonya deh. Dan melayang. Deg-degan dah sumpah. Oke, kita masuk ke dalam tornado. SCP, pegangan. Oke, video ini udah 11 menit. Dan sayonara guys. Aku udahan ya bikin videonya. Maaf kalau pendek. Dadah.